Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzan tser-anr dzaw-eu jeq pyeuf ma. Arbar heu-anr hawsher. Zawr mar-aer muiq nga, aqjeq arbar nga. Aqdui yawqha nav siqnya luf arbar pyeuf mae lawq. Paertanr hmq-eu garkawv aqjox-aer taq nya laer gar-anr saqlaqma tiqpov gui ma de. Armiq paertanr arbof bof nga, jurma guftsof taq-euq nga, coerkhawf ghae yashaev ghae tsof nga, zawr mar-aer hawmuiq nga. Aqsurghaq paertanr nga laer nya, aqbur aqli deuq-or. Aqjeq aqjeq jir guftsof taq nga laer paer nya siq laer. Saqlaqma tiqpov par gui maeqnaeq ma de. Armiq paertanr arbof bof nga, jurma guftsof taq-euq nga, coerkhawf ghae yashaev ghae tsof nga, zawr mar-aer hawmuiq nga. Iqnan aqdui yadzaw sanqbof armawr-aq, ja laer aer-eu sanqbof armawr hawmawr pyeuf ma. Heu-aq ja yawhuiq mawr pyeuf-awr, heu-aq ja yawnyir mawr pyeuf mae. Sanqbof armawr heugar aqjox-aer zmq garkawv aqduimaf tiqkawv lof par dzaw ma. Dawqcaev uqdzan-aq, jurma guftsof taq-euq nga laer mae. Dawq uqdzan-aq, jurma laer mae. Jurma laer dzawzaq deuq gui-awr sher. Jurma guftsof taq-euq nga. Jurma, jur, jur, ja, ja, jur, jur, jurma, jurma guftsof taq-euq nga. Nymrpav aqduimaf banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof armawr deuq gui dzaw ma. Jurma, jur, jur, ja, ur, jur, jur, jurma, awr, jawr, jawr, jawrla, a, ja, jav. Nymrpav banqkeuv yawzaq keuv-anr jeqhu tiqkawv lof gui dzaw ma. Saqlaqma narhaq gui caw de. Jurma, jur, jur, ja, ja, jur, jur, jurma. Banqkeuv yawhuiq keuv-anr par dzaw kar-eu. Nar-anr paw gui caw-awq. Ur, jur, jur, jurma, awr, jawr, jawr, jawrla, a, ja, jav, jav, ja, a, jawrla, jawr, jawr, awr, jurma, jur, jur, ur. Nymrpav aqbur aqli deuq yawmuiq par gui dzaw-awq. Iqnan yadzaw dawqkav danr-aq, ghae laer aer-eu heumawr mae. Ghae laer gui-awr sher. Ghae. Heugar banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof heudeuq-aq dzawzaq deuq yagui garkawv deuq pyeuf mae. Khoermirnae aqbur aqli deuq nuima lafkhoer ciqcurni gui hawsher. Nymrpav yawlawv lawv laer tersar guiqdov guiqdov-aer guihaw ma. Heupov jawr-eu saqlaqma nae tiqkawv lawr guihaw kar-eu. Aqma aqjuq tiq mawr mawr-euq nga jer. Aqli ghae mawr-euq nga jer. Arsaw ghae mawr-euq mae jer. Aqbur aqli deuq-anr nawmaf taef tiqpov par gui haw-awq. Nymrpov aqduimaf sanqbof bof dzaw ma. Aqduimaf aqmyanmyan mrluf lof-aer, armar paw jav-eu arbof hawr-eu arcar paw jav-eu arbof durler nar, arkawv sheu tawf-awq. Heulof-aer garkawv deuq sheu tawf ngae, tersar khawf guidov guidov-aer sanqbof armawr yawf mawr yawf tersar guidov guidov-aer sheu tawf-awq. Jir ngae saqlaqma nae par daeq dzaq haw taef-a. Nymrpov-aq, ja laer aer-eu sanqbof armawr heugar aqduimaf bof dzaw ma. Sanqbof armawr heu bof dzaw-eu gharduq aqbur aqli deuq sanqdmr hawr-eu sanqghaq dawqtawvluf yurdov taq-awq. Saqlaqma bof laer jeqnan pawnae ghawqmya pov ghawqmya pov bof dzaw-awq. Ja yawhuiq mawr-aq haeqlawr bof ma. Ja yawnyir mawr-aq haeqlawr bof ma. Heulof durni lafov paw bifnaeq sanqbof armawr-euq deuq khawf ghawqmya pov ghawqmya pov bof dzaw gui dzaw-awq. Jmrma, aqjuq, arjir, irjuv, jawrlaf. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, arcar paw boftaq-euq dawq arcaev-anr tsaqler ni, armar paw biftaq-euq dawq lafkhoer tsaq-eu bof-anr yawtsaq laer kawv-awq. Armiq jmrma, Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, maqbof byanni dzer yaf-euq armar paw biftaq-euq tsaq-eu bof yur-awr bofanr-awq. Heugar gardzer paw nyiq bof nyiq mawr bifnaeq taq-euq mae. Aqgeu mawr tsaq nga laer hawr nae, ngar maqbof byanni jav-eu kawv garkawv heugar bae dzaw-aq deuq yawqha laejae laejae bofanr haw-awr lawq. Jir ngaejawr saqlaqma nae tiqkawv lof-aer aqgeu hmq tsaq nga laer paw-eu dzoertsaq khof taef-a. Aqma-euq jmrma nga. Arlaer jarlaf tiq mawr yurluf nga. Armaer javghaq dzaqluf nga. Arjur-euq uqma jaqlaer ur nga jer. Arjaq arlu tiq mawr mawr-euq nga. Aqduimaf sanqbof bof dzaw ghaq jir-eu nar, uqshoe ba saqlaqma nae tiqkawv lof gui dzaw yaf-euq saqlaq gui garkawv gar tiqpov par gui-awr nae arsaq saq yaf ma. Armiq paertanr arbof bof nga. Jmrma guftsof taq-euq nga. Coerkhawf ghae yashaev ghae tsof nga. Zawr ma-aer hawmuiq nga. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzaw ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.